بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة خصوصا إلى روي سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم والصحابة أجمعين، ثم إلى أرواح الحبابة فاطمة الزهراء والحبابة خديجة الكبرى والحبابة عائشة الرضا وسيدنا الإمام علي بن أبي طالب وسيدنا الإمام الحسن وسيدنا الإمام الحسين، ثم إلى أرواح سادتنا أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وكافة العشرة المبشرين بالجنة، ثم إلى أرواح أصحاب البدر وأصحاب الأحد وأصحاب الحديبية وأصحاب بيت رضوان وجميع آل بيت رسول الله وأصحاب رسول الله وأحباب رسول الله وذرية رسول الله، ثم إلى روح الإمام علي زين العابدين والإمام محمد الباقر، ثم إلى روح الإمام جعفر الصادق والإمام موسى الكاظم والإمام علي الوريدي والإمام محمد النجيب والإمام عيسى والإمام المهاجر والله أحمد بن عيسى، ثم إلى روح الإمام عبيد الله بن أحمد والإمام علي بن عبيد الله والإمام محمد بن علي والإمام علي بن محمد والإمام علي خالد قسم والإمام علي خالد قسم بن علي والإمام محمد صاحب بن علي، ثم إلى روح سيدنا علي بن محمد وسيدنا علي بن عمرو الفقيه بن محمد وسيدنا الإمام الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بهلوي وسيدنا علي الغيور ابن الفقيه وسيدنا أحمد الشهير ابن الفقيه وسيدنا علي بن الفقيه وإخوانهم ووصولهم وفرعهم ومشايخهم ومردهم ومحبيهم، ثم إلى روح سيدنا علي بن علوي وسيدنا عبد الله بن علوي بن علوي وسيدنا محمد مولى الدبيلة بن علي وسيدنا الإمام المقدم الثاني عبد الرحمن السقاف بن محمد وأصولهم وفروعهم ومشايخهم ومردهم ومحبهم، ثم إلى روح سيدنا أبي بكر السكران وسيدنا عمر المحضر وإخوانهم جميعا وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح سلطان الملا وإمام الأولياء وغوث الأكابر شمس الشموس ومحيي النفوس الإمام عبد الله بن أبي بكر العيدروس وسيدنا الشيخ علي بن أبي بكر السكران وسيدنا أبي بكر المدني بن عبد الله العيدروس وسيدنا حسين بن عبد الله العيدروس وسيدنا الشيخ بن عبد الله العيدروس وسيدنا علي بن عبد الله العيدروس وإخوانهم ومشايخهم وفروعهم ومردهم ومحبيهم، ثم إلى روح سيدنا عمر بن عبد الرحمن صاحب الحمراء وسيدنا أحمد بن حسين العيدروس وسيدنا فخر الوجود شيخ أبي بكر بن سالم وسيدنا حسين بن شيخ أبي بكر وإخوانهم وفروعهم ومشايخهم وفروعهم ومردهم ومحبيهم، ثم إلى روح سيدنا أحمد بن محمد صاحب الشعب الحبشي وسيدنا عبد الرحمن بن محمد الجفري مولى العرشي وسيدنا يوسف بن عابد الحسني وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح سيدنا قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وسيدنا الشيخ علي بن عبد الله باراس وسيدنا سالم بن عمر وحسين بن عمر وإخوانهم وفروعهم ومشايخهم ومرديهم ومحبيهم، ثم إلى روح قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد وسيدنا أحمد بن عمر الهندوان وسيدنا أحمد بن هاشم الحبشي وسيدنا أحمد بن زين الحبشي وسيدنا علامة الدنيا عبد الرحمن بن عبد الله بن الفقيه وأصولهم وفروعهم ومردهم ومحبيهم، ثم إلى روح الحبيب عبد الله مولى الطاقة بن أحمد الإدروس والحبيب علي بن حسن العطاس والحبيب أبي بكر بن عبد الله العطاس والحبيب حسن بن صالح البهراء الجبري والحبيب إدروس بن عمر الحبشي والحبيب محمد بن حسين الحبشي وصاحب المولد الحبيب علي بن محمد الحبشي والذي الله والحب خديجة، وإلى روح سيد الجدع حبيب أبو بكر بن أحمد الحبشي عمي أحمد بن أبو بكر الحبشي، وإلى روح علي بن عبد الله الجفري، وإلى روح سيد الوالد الحبيب سالم بن علي بفتيم، وإلى روح الحبيب أحمد بن حسن العطاس والحبيب عبد الله بن أبي العطاس والحبيب عبد الله بن عمر الشاتري والحبيب حسين بن أبي بكر العيدروس والحبيب إدروس بن عبد الرحمن العيدروس والشريف علي بن عبد الرحمن العيدروس، ثم إلى روح الحبيب علوي بن عبد الله بن شهاب، ثم إلى روح الحبيب عبد القادر بن أحمد بن الفقيه والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن الفقيه والحبيب إدروس بن سالم الجبري والحبيب أبي بكر بن محمد السقاف والحبيب صالح بن محسن الحامد والحبيب محمد بن أحمد المهدار والحبيب محمد بن إدروس الحبشي والحبيب أحمد بن علوي الحداد والحبيب علي بن علي الحبشي والحبيب سالم بن أحمد بن جنان والحبيب عثمان بن عبد الله بن يحيى والحبيب عبد الله بن محسن العطاس والحبيب علي بن حسين العطاس والحبيب أحمد بن علي بن الفقيه
والحبيب محمد بن حسين علي دروس، والحبيب جعفر بن أحمد الدروس، والحبيب علي بن عبد الرحمن الحبشي، والحبيب أبي بكر عطاس الحبشي، والحبيب عمر بن أحمد بن سميد، والحبيب إبراهيم بن أكيل بن يحيى، والحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف، والحبيب أحمد المشهور بن طه الحداد، والحبيب محمد بن سالم بن حفيظ، والحبيب محمد بن عبد الله الهدار، والحبيب حسن بن عبد الله الشاطري، والحبيب حسن بن أحمد باهرون، والحبيب محمد بن حسين بعبد، والسيد محمد بن علي المالكي، والحبيب صالح بن عطاس العطاس، والحبيب محمد بن حامد بن شهاب بكر، والحبيب علي بن جعفر السقاف، والوصولهم وفروعهم ومشايخهم ومريدهم ومحبهم، ثم إلى روح الحبيب عواد بن عمر باهاشيم، والحبيب عمر بن حسين بلقيس، والحبيب حامد بن عباس باهاشيم، ثم إلى روح الحبيب طاهر بن علي الدروس، والحبيب حسن بن طاهر علي الدروس، والحبيب علي بن حسن علي الدروس، والحبيب سالم بن علي الهندوان، والحبيب علي بن سالم الهندوان، ثم إلى روح جميع ساداتنا من آل بعلوي وأمهاتهم ومشايخهم ومريدهم ومحبهم، ثم إلى أرواح جميع الأقطاب والأولياء والشهداء والصالحين وجميع أئمة الدين وسادة الصوفية أجمعين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأقاربنا ومن أحبنا من المسلمين والمسلمات، بالنية أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وأن الله يدخل في قبورهم الروح والريحان والفسحة والرضوان والبشارة والأمان، وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويكشف كروبنا وينور قلوبنا ولا يرحمنا ويلطف بنا ويتوب علينا ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية، وأن الله يعافينا من جميع البلاء والبلوى والفتن ما ظهر منها وما بطن، ويشفينا من جميع الأمراض والأسقام والآفات والعاهات والبليات، وأن الله يرزقنا تقوى مع الاستقامة، وأن الله يرزقنا فتوح ورسوخ وصلاح الجسد والروح وتوبة النسوح، وأن الله يبارك فينا وفي أولادنا وأحبابنا ومن معنا وما معنا، ويرزقنا تيسير والصلاة والفلاح والنجاة وبلوغ المنى، وأن الله يبلغ مقاصدنا ومن أوصانا واستوصانا بالدعاء، وأن الله يبلغنا حج بيته الحرام وزيارة خير الأنام عليه أفضل الصلاة والسلام في هذا العام وفي كل عام، وأن الله يجمعنا بحبيبه المختار محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وأن الله يرزقنا حبه وحب حبيبه وحب من أحبه، ويرزقنا رعاية خاصة بجاه خير البرية وعلى كل نية صالحة، وعلى من هو أسلفنا الصالحون، وعلى من هو سيد الحبيب عمر بن محمد بن حفيظ، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء
وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحسنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله تحسنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله تحسنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه انظر بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل انظر فينا بما نزل انك لطيف لم تزل انظر بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل انظر بنا بما نزل انك لطيف لم تزل انظر بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل اكتب بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل اكتب فينا والمسلمين لا إله إلا الله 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 لا
الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم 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 أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته بأن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم. الفاتحة. أثابكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الفاتحة روحي سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصوله ومفرهم وأصوله وفروعه وجميع ساداتنا آل أبي علوي وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. حسابكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة إلى روي سيدنا وحبيبنا وبركاتنا وصحب راتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روح الشيخ علي بن عبد الله باراس وإلى روح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا وقدوتنا ومرشدنا الإمام الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. حسابكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة إلى روح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أثابكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة بالقبول وتمام كل سور ومعمول وصلاح شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافئة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولوالدينا ومشايخنا في الدين مع لطف والعافية وعلانية أن الله يناظر قلوبنا وقوالبنا مع التقوى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيدي ولد عدنان ولكل نية صالحة وإلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ومن والاه. الفاتحة. حسابكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه يكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك
فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد قبل رضا ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستغفرك ونستودعك دياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة الظاهرة والباطنة يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من كتاب مختار الحديث الشريف للعلامة الداعي إلى الله الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفظ بن شيخ بكر بن سالم العلوي الحسيني التريمي نفعنا الله بعلومه في الدارين آمين. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم التاجر الأمين الصدوق المسلم مع الشهداء يوم القيامة. حديث صحيح رواه الحكيم. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه. أما بعد نوينا تعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتقنع بعطائك وترضى بقضائك. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana telah mengumpulkan kita kembali pada sore hari ini yang insya Allah untuk menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam mudah-mudahan selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam serta kepada para keluarga dan sahabat-sahabat beliau yang mulia. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melanjutkan kajian kita membahas kitab Mukhtarul Hadits Asy-Syarif yang disusun oleh guru mulia Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Jadi setelah libur panjang, libur di bulan Ramadan, kita meneruskan kembali pembacaan kitab hadis ini sampai dengan hadis yang ke-10. Yang ada kitabnya boleh dibuka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam at-tajirul amin as-saduqul muslim ma'a syuhada'i yaumal qiyamah.
pedagang atau pengusaha yang amanah, lagi jujur, muslim, bersama kelak akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama para syuhada, orang-orang yang mati syahid di hari kiamat. Jadi hadis ini menjelaskan tentang pedagang atau pengusaha seperti itu. Jadi disebutkan di sini syaratnya berdagang apabila kita pengen itu dikumpulkan kelak dicatat sebagai orang-orang yang syuhada mati syahid. Orang-orang yang mati syahid ini dihapuskan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dosa besar atau dosa yang kecil yang berhubungan dengan dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tetap dosa-dosa yang berhubungan dengan makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu harus dipenuhi dengan cara meminta maaf ataupun mengembalikan barang yang milik orang lain. Itu juga harus dikembalikan. Jadi banyak ternyata yang kepengen mati syahid itu di sini nggak harus mati di medan perang doang, yang harus perang, harus ngebom, enggak. Cuman apa? Pengen berdagang, bekerja, berusaha dengan jujur, kemudian dengan amanah, insya Allah itu kelak akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggak perlu hadir di medan perang, di pasar aja gini bisa, asalkan jujur, amanah. Jadi pengen jihad, pengen mati syahid itu sesimpel itu, segampang itu, semudah itu. Nah banyak di zaman sekarang orang-orang ini pengen mati syahid, kemudian jihad dengan kekerasan, mengebom, kemudian membunuh dan lain sebagainya. Terlebih lagi yang dibunuh mereka bilang dengan berdalih orang-orang kafir yang dimusuhin. Padahal dengan bom tersebut banyak juga orang-orang muslim itu ikut terbunuh. Dan ini cara yang salah, pemahaman yang salah, kaprah. Jadi harus kita ini belajar betul-betul, jangan sampai belajar dengan sanad yang tidak jelas, akhirnya sesat menyesatkan. Na'udzubillah min dzalik. Apa sih itu berdagang? Para ulama mengatakan taklibul mal li ghardi ribhin. Itu ialah dagang. Dagang itu ialah tukar menukar barang atau harta untuk bertujuan mendapatkan keuntungan. Seperti itu. Jadi boleh harta dengan barang atau barang dengan barang lagi. Zaman dulu disebut dengan barter, tukar menukar barang. Boleh seperti itu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa dipahami ya bahwa berdagang itu boleh dengan harta atau barang dengan barang. Karena berdagang atau berusaha itu ialah dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita ini tidak punya pekerjaan, menganggur, mengemis, meminta-minta ke orang. Nah, ini hal yang tercela dan sangat tercela di mata Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di zaman sekarang juga anehnya pula, udah ada pekerjaan, udah ada usaha, masih meminta-minta lagi. Masih meminta-minta duit orang lain. Nah, ini sebagian ulama mengharamkan hal tersebut. Udah mampu punya usaha, masih minta sumbangan atau masih mengemis kepada orang lain. Oleh karena itu harus kita ini punya ekonomi yang mencukupi agar mana kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tenang, tidak kepikiran dengan dunia. Seperti bukan Allah Subhanahu wa Ta'ala melarang kita mempunyai harta yang banyak, enggak, silahkan ya. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an walatan sanasi baka minad dunya, jangan engkau ini lupa bagianmu daripada dunia. Tapi dunia yang kayak gimana? Dunia untuk akhirat kita. Nggak apa-apa pian punya uang yang banyak, tapi untuk bekal akhirat pian seberataan disedekahkan, kemudian
dipakai untuk kebaikan, itu nggak apa-apa, bagus malah. Tapi yang dikhawatirkan kebanyakan orang itu kalau udah punya uang yang banyak, itu lupa sama akhiratnya. Jajan ke warung jablay. Nauzubillah min dzalik. Jadi musibah bukan berkah. Maka dari itu bukan seberapa banyaknya kita punya harta, tapi seberapa berkahnya harta kita. Harta yang kita miliki. Karena tujuan berdagang di sini disebutkan atau usaha itu ta'affufan 'anil masalah, yaitu menjaga dari masalah kebutuhan hidup kita, masalah sandang pangan kita kayak gimana, itu yang pertama. Kemudian juga untuk kebutuhan keluarga kita, anak-anak kita, istri-istri kita. Bukan istri-istri ya, kalau istri-istri banyak, maksudnya buat istri kita, itu dia. Jadi harus diperhatikan karena banyak masalah-masalah ekonomi itu menjadi penyebab munculnya kekacauan sosial. Karena ekonomi, karena urusan perut akhirnya nyuri. Karena ekonomi akhirnya dia merampok. Ujung-ujungnya urusan ekonomi, dan ini harus kita perhatikan dengan cara yang halal, dengan cara yang baik. Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, "Talabul halal wajibun ala kulli muslim." Wajib itu katanya mencari yang halal bagi semua orang muslim. Wajib hukumnya. Dan itu akan menentukan keadaan kita dan keluarga kita, bagaimana ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau malas hadir di majelis ilmu, malas sholat, malas baca Quran, zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, bisa jadi rizki atau harta yang kita makan itu tercampur dengan rizki yang haram. Jadi kita bisa renungkan dari situ. Lihat keadaan diri kita. Kalau misalkan kita bermalas-malasan, bisa jadi harta yang kita dapatkan itu ialah harta yang tidak baik. Syekhana Al-Habib Muhammad bin Abu Bakar Al-Hamid beliau bilang, kalau kita pengen tahu berkah apa enggaknya harta kita, kita lihat harta kita ini dikeluarkan buat apa, harta kita ini dikeluarkan kemana. Kalau kepada jalan kebaikan, ke jalan kebenaran, insya Allah harta kita tersebut harta yang berkah, harta yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semua ini dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala rezekinya, dimudahkan segalanya, ekonominya, untuk kemaslahatan akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Dan pengusaha pasti kepengen dia itu untung. Nggak ada usaha yang kepengen rugi. Kalau misalkan ada orang yang kepengen usaha dia rugi, luar biasa bodohnya. Semua pengen untung, mendapatkan keuntungan, siapapun itu. Tapi yang membedakan cara yang kayak gimana untuk mendapatkan keuntungan. Orang yang beriman, orang yang mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu tidak akan dia mencari dengan menyalahi aturan syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Jadi sesuai dengan syariat. Makanya para pedagang atau pengusaha yang jujur itu sangat, para setan atau sama iblis dan kawan-kawannya itu sangat gedek, Bu. Paham apa yang gedek? Sangat dibenci oleh setan, oleh iblis. Para pedagang atau pengusaha yang jujur tersebut, pengusaha yang mana tidak menipu orang, yang mana pengusaha atau pedagang yang tidak mengurangi timbangannya, yang tidak menyimpan atau menyembunyikan barang yang bagus ditaruh di bawah, yang jelek di atas. Nah, orang-orang yang seperti itu, para pedagang atau pengusaha yang seperti itu setan paling benci. Tapi apa? Dalam hadis Rasulullah SAW itu akan kelak dikumpulkan bersama para orang yang mati syahid.
Jadi emang cobaannya berat sekali bagi para pedagang atau pengusaha. Kenapa? Karena kesempatan untuk berbuat curang atau bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu terbuka luas, terbuka lebar. Bisa dari membohongin barang yang jelek dibilang barang bagus. Barang bagus ini murah katanya. Padahal barangnya jelek kemudian dijual dengan cara yang mahal. Seperti itu. Atau dengan menipu dari timbangannya, dikuranginya timbangannya. Nah, ini hal-hal yang seperti ini sangat rentan sekali bagi para pedagang dan pengusaha. Makanya pahala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala sangatlah besar. Disebutkan tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilang sebagai akan dikumpulkan dengan orang yang mati syahid, katanya seperti itu. Orang yang mati syahid. Ya, ada segelintir perkataan katanya. Kalau ada perkataan yang begini nih, yang bilang katanya sekarang mah katanya kalau kita jujur-jujur banget dalam berdagang atau berusaha itu nggak akan dapat apa-apa. Yang haram aja nggak dapat, apalagi yang halal katanya. Yang haram aja nggak kena katanya. Kalau di zaman sekarang kita harus jujur seperti itu. Maka perkataan yang seperti ini datang daripada bisikan syaitan. Dan pian harus hati-hati, jangan sampai kemakan bisikan daripada syaitan. Ternyata diusut-usut orang yang bilang seperti itu ia senang judi togel, nggak kena-kena. Yang haram aja nggak kena, nggak dapat, apalagi yang halal. Ya, naudzubillah min dzalik, karena caranya pun udah salah. Caranya pun udah salah. Seperti itu. Jadi bukan masalah banyaknya harta, tapi lihat seberapa berkah harta kita. Seberapa berkah harta kita. Karena di sini disebutkan kejujuran itu membawa keberkahan katanya. Sementara keberkahan membawa sumber ketenangan. Dan ketenangan itu nggak bisa pian beli dengan harta sebanyak apapun. Segimana banyaknya itu ketenangan nggak bisa pian dapatkan kecuali dengan kejujuran, kecuali dengan kesabaran, kecuali dengan keistiqomahan, baru pian bisa mendapatkan ketenangan. Di dunia ini yang bukan yang kita cari bukan banyaknya harta, tapi ketenangan hidup itu yang paling penting. Tenang bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini diceritakan ada tukang sol sepatu katanya. Ditanya sama temennya katanya, pian dagang atau kerja soal sepatu itu sehari dapat berapa? Sehari dapat berapa? Dijawabnya, ulun dapat 70.000 katanya sehari. 70.000. Pian sholatkah? Ditanya tukang soal sepatu itu. Pian sholatkah? Mungkin ulun ulun kada sholat katanya disebutkan. Islam. Kalau Islam ya Islam katanya, tapi enggak sholat. Namanya Islam KTP. Kata temannya tadi, coba pian sholat katanya, mendekatkan diri kepada Allah. Insya Allah rezeki pian bertambah katanya. Insya Allah rezeki pian ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah yang benar katanya, kok bisa dengan sholat menambah rezeki katanya. Loh iya, kan kalau kita dekat dengan pemilik rezeki yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah dimudahkan. Insya Allah bukakan rezekinya, kata orang tadi. Kemudian besoknya akhirnya dia sholat subuh karena pengen rezekinya bertambah. Sholat subuh, sarapan, kemudian kembali lagi dia berjualan bekerja sol sepatu. Akhirnya ngesol sepatu. Kemudian di sini disebutkan sampai jam 11 itu nggak ada seorang pun yang ngesol sepatu ke dia. Biasanya siang hari itu dia udah dapat setengahnya daripada 70.000 itu. Ini nggak dapat. Loh kok ini heran, katanya, lu udah sholat subuh tapi nggak bertambah gitu loh. Nggak bertambah rezekinya, katanya seperti itu. Akhirnya gelisah orang ini. Habis itu sholat zuhur. Akhirnya Sidin bilang, mungkin ini cobaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sok bijak. Akhirnya Sidin kemudian sampai mau maghrib itu belum
belum lagi dapat satupun pelanggan untuk ngesol sepatu tadi. Akhirnya dekat-dekat maghrib kemudian ada seorang yang ngesol sendal jepit, bukan sepatu, ngesol sendal jepit. Akhirnya dibayar berapa? 25.000. Si jin bingung, kenapa kok belum tambah sholat ini malah tambah kada ada duit? Itu jadi sedih. Akhirnya sudah ditutupnya itu stol sepatunya, toko stol sepatunya. Kemudian pulang, di jalan ketemu sama temennya yang tadi nanya. Akhirnya ditanya lagi, kayak apa pian sholat ke hari ini? Dia alhamdulillah sholat subuh, zuhur, asar, kata maghrib pun mau sholat kata gitu. Terus penghasilan pian hari ini berapa? Penghasilan Lun sehari ini 25.000 katanya. Yang biasanya 70.000, ini sekarang 25.000 katanya. Ini kalau dilihat daripada kacamata agamanya Allah Subhanahu wa taala syariat, yang 25.000 tadi itu lebih berkah daripada yang 70.000 tadi. Kenapa? Karena dia bisa sholat, bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi sayang, orang-orang di zaman sekarang ini lebih menilai segala sesuatunya dengan harta, dengan banyaknya harta. Disebut orang yang banyaknya harta, orang yang sukses. Padahal harta itu belum tentu dia itu disebut orang yang sukses. Bisa menjadi musibah bagi kita. Tapi orang yang mana bertambah ibadahnya, bertambah kedekatannya kepada Allah Subhanahu wa taala, itu ialah orang yang sukses di dunia dan akhirat. Para aulia, ulama, wasolihin, ulun selama mondok di Hadramut, di kota Hadramut, di Tarim dan sekitarnya Seoul, itu kalau mereka itu berdagang, punya toko, itu mereka sambil baca Quran untuk menunggu pembeli. Baca Quran, ada yang berzikir, membawa tasbihnya, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, seperti itu. Disebutkan Imam As-Saqati rahimahullah, beliau ketika akan membuka tokonya itu sholat 100 rakaat, sholat sunnah bahkan lebih. Itu ketika mau membuka tokonya. Bayangkan kayak apa berkahnya itu toko. Bahkan Syekhul Habib Muhammad, beliau bilang ini toko seakan-akan kayak masjid katanya. Sholat sampai ratusan rakaat di situ sambil menunggu pembeli. Ini senada dengan firman Allah Subhanahu wa taala, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah, katanya. Orang-orang yang mana mereka itu tidak dilalaikan dengan dagang atau jual beli dari mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dan ini bisa pian juga praktekkan. Kalau yang punya toko, punya usaha, seenggaknya bersolawat biar menambah keberkahan dagangan atau usaha yang pian kerjain, seperti itu. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak para ulama, aulia wassalihin tentang bagaimana bermuamalah, berdagang dengan sesamanya. Dan ini juga dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana beliau masih muda, beliau berdagang ke negeri Syam. Itu bawa ngambil barang dagangannya Sayyidah Khadijah. Itu dia. Saking jujurnya Rasulullah SAW membawa keuntungan yang luar biasa karena keberkahannya daripada kejujuran yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mudahkan rezeki kita, rezeki yang berkah yang membawa ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, rezeki yang mana tidak melalaikan kita daripada dunia. Jangan sampai urusan dunia kita itu melupakan atau melalaikan urusan akhirat kita. Jadi harus tetap urusan akhirat itu dinomor satukan. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, pernah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, beliau ketika mana acara maulid di Pasar Tarim di Hadramut sana, beliau mengijazahkan bagi orang yang
para pedagang, pengusaha katanya. Jadi beliau menjazahkan sebelum dia mau membuka toko dia baca ta'awud, basmalah, kemudian baca surah ayat kursi, kemudian surah Al-Falaq, An-Nas, Al-Ikhlas. Itu dia setiap harinya. Insya Allah Sidin bilang kalau yang mengamalkan di setiap harinya seperti itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kifayah, kemudian riayah katanya. Diberikan kecukupan, diberikan penjagaan dan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bisa kita amalkan ta'awud, bismillah, kemudian ayat kursi, Al-Falaq, An-Nas, Al-Ikhlas setiap harinya sebelum membuka toko atau sambil membuka toko. Nah, insya Allah mudah-mudahan bisa kita amalkan. Jangan sampai pengen punya duit banyak mengamalkan yang sedikit kada mau. Apalagi amalan daripada orang-orang soleh, orang-orang yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin ini saja yang bisa Allah sampaikan pada sore hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ulun mau sampaikan bahwa alhamdulillah kegiatan madrasah santri putri ataupun santri putra itu udah berjalan dan alhamdulillah berjalan dengan lancar. Insya Allah berkah doa pian sebertaan. Mudah-mudahan dengan adanya madrasah di sini itu bisa menambah keberkahan bagi kita semua, bagi desa kita Haruai ini. Jadi ulun minta dukungan dan doa pian sebertaan. Mudah-mudahan semua ini akan menjadi amal kita, amal kebaikan kita, sehingga mana kita akan mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagi yang masih pengen mau mendaftarkan anaknya boleh juga, yang laki, yang perempuan boleh, udah dibuka. Dan insya Allah dengan yang ulun udah jelaskan bahwa kegiatan-kegiatannya yaitu ada hafalan Quran, hafalan hadis dan lain sebagainya. Kalau pengen jelasnya bisa pian hadir ataupun melihat kegiatan santri-santri madrasah. Bagi yang laki-laki itu dari jam 3 sampai ba'da isya. Kalau yang bibinian itu dari jam 3 sampai setengah 6. Seperti itu. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan semua urusan kita. Amin ya rabbal alamin. Ala hadini wa ala kulli niyatin salihah jami'ah syamilah al-Fatihah. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع الأهل قدر أنثى وذكر رب فقهنا وفقهم لما ترضى قولا وفعلا كرما ورزقك كلال هلالا دائما أخلا أزكياء علما نحظى بالخير ونوفى كل سر رب أصلح لنا كل سرور أكرى بالرضا منك العيون وكأنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم والستر وصلى الله تبسى مصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتابه للناس صفا وعلى آل الكرام شرفا وعلى صحب المصابه الغراب اللهم أهدنا في هداك واجعل لنا مما يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا مما خلق أمرك وأوصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Ngege. Bagi jemaah yang mau membeli minyak haram ada di depan. Ini gede. Tuan rumahnya yang nonton. Hah? Oke, terima kasih.